nähtamatu ahel, see on linna külge kinnitanud mind. Seal igal majal number, näod tuhanded mu ümber, kui siiski ihul üksi tunned end. Veel kord, veel kord, veel kord, veel kord, üles leida lapse põlveraad. Veel kord, veel kord, veel kord, veel kord, veel kord mängida puhtal noorusmaal. Palju aastaid elasin siin Läänemere tänaval ja mäletan, kuidas 10 aastat tagasi nägi see koht välja. Siis ei olnud mingit lootust, et siia tuleb park, rääkimata sellest, et selline park. Aga elu läheb edasi, Tallinn areneb ja areneb muidugi ka meie linnaosa, Lasnamäe. Aga see on võimalik ainult tänu sellele, et on inimesed, kes võtsid endale südamesse linna arengut, Lasnamäe arengut ja see on nende igapäevane töö. Ja täna mul on hea meel need inimesed tänada. Tahaks tänada projekteerijaid, ehitajaid, tahaks tänada ametnike transportiametist ja kommunaalametist. Muidugi tahaks tänada kolleegi Lasnamäe linnaosa valitsusest, aga muidugi ka inimesi, kes tulid enda ideedega. Ja jutt on MTÜ-st Lasnamäe idee. Tänu nende inimestele on meil täna võimalik ka avada Priisle parki. Head sõbrad, mina ka mäletan väga täpselt, mis siin paigas oli mitte 10, vaid ainult 4 aastat tagasi. Ja see oli päris kurb pilt. Ja mina mäletan nagu tänagi, kui Lasna idee esindajad tulid minu kabinetti oma suurepärase ideega, et tahame ehitada siia parki. Ja mulle see idee niigi meeldis, et mina tõepoolest otsustasin, et mina tahan panustada. Ja koostöös me oleme korraldanud siin töötubasid. Mina ei tea, kas keegi teist võttis neist osa, sellepärast nemad toimusid ühes laste aes, kus inimesed jagasid oma mõtteid, mida nemad tahavad näha selles parkis. Ja oma poolt me tõepoolest üritasime kasutada kõik need toredaid ideid. Ja mina siiralt usun, et tegemist on hästi unikaalse ja erakordse pargiga, sellepärast mina isiklikult ei tunne ühtegi teist parki, mis sai alguse sellest, et lihtsalt inimestel tekis selline ilus mõte, ilus idee. Ja ma tahan esiteks tänada kõiki Lasnamäe elanike selle eest, et te olete nii aktiivsed, nii toredad, nii hoolivad, nii tähelepanelikud ja mina loodan, et te hoolitsete selle pargi eest ja mina tahan tänada toonast linnapea Taavi Aasa, kes toetas ideed, sellepärast on päris kallis ettevõtmine. Ta on tänada ka Kalle Klandorfi, Ain Valdmani, kes tõepoolest kõik toetasid meie julge mõtte. Sääl pääsukese tiivad, mullune silmist viivad, kui värske leite lärkan hommikul. Joon külma piima taevul, kas vaatab nagu naarul ja ta pilgus heidi taval kassikul. Ja puud kui leina pärjad ja minu hinki mõranen kärmiis. Veel kord, veel kord, üles leida lapse põlveraad.